Muat waktu kal kentisik, mantik kami kalimbubu. Enda erkite-kiteken la kap kami seh. Kena la seh kap kami, adi la kami nuriken sitik lagi ia kata man bere-bere kami. Man kam anak beru kami Ginting mergana si la ipilih kami. Situhuna i bas kelawesen impal kami Ginting mergana, aku secara pribadi lebe tuhu-tuhu sengget. Erkiteken waktu lit kejadin Batu Guru kami jumpa denga. Ngerana denga kami, "Sehat kam, Gindar," ningku, "sehat nda," nina. Tapi bas wari si nderbih kudat berita maka impal kami si nguda enda enggo lebe ngadap man Tuhan. Perlebe man kam Karem, sehat kam pal. Anak bibi nguda kam nari nca tading. E maka sehat kam, kam jadi bapa mpal. Pegegehi ertoto, nterem memang seninandu, tuhu nterem kam Ginting. Saja i bas paksa enda, bas kam kal tutun lau e mpal. Mberat tuhu, tuhu mberat. Saja tek kami, gia kote ukurndu, kote daging kulandu, yakin kami ola kote kinitekenndu mpal. Ula kal pagi teridah agindu ela dari rumah. Ula kal melumang bere-bere kami si empat. Adi ngerana kita kerna kematen la lit si pas. Katawari pe la lit si pas. Tapi endam kepe nina Dibata, waktu si endam kepe pas nina Dibata, maka legi idilona impal kami si nguda i tengah-tengah jabu bibi kami. Jagandu kesehatenndu. Jadi man kam bere-bere kami si empat, mari kita relakan nakku, bapak kita, pasrah kita. Kalau kami tanya, kam tanya juga kami semua hula-hulandu, kalimbubundu. Kami juga ikut betul-betul merasa kehilangan. Bapakndu ini anak nemburuku, anak nemburuku Siapudan. Jadi, sabar kam nakku ya, Inang ya. Serahkan kepada Tuhan. Jika ada yang perlu apa-apa, ngomong kam sama bapak tengahndu. Abangndu juga ada di sini, sama kam ya. Kata bapa, tadingken dolat dagingndu mpal. Gelah alu bage, bere-bere kami pe si tadingkenndu, seh kerina sura-surana. Bage impal seninangku, ola si morah-morah. Enda, kami anak beru menteri ngataken bujur kami man kalimbubu kami Sitepu mergana lebe khususna i ja ndube kerna tenah kerja si la erpudun, kerna mamamunda leben lawes nadingken kita, maka enggo percayakenndu man kami kerna kami anak berundu. Kai lakon kerna lakon si enggo lakoken kami kerna tanggung jawab kami, kami anak beru menteri, kerna nampat-nampati kam kerna kam kalimbubu kami Sitepu mergana. Edi bas si sada e kalimbubu kami, nggerjeng-nggerjeng bagenda nca kami beluh ras gegeh si lit, arah pemeteh si enggo lit, Maka i bas sada e bas kekurangen kami, ngkurangi pinakitlah bas kita, bas kelibehin kami dahkam, ngelebihi rejekilah pagi man banta kerina bage kuakap. I jenda. Jadi bagem kuakap mama tengah, kami erbelas man bandu, ibarat kata persinget arah pegegeh. Ibarat terjodon nindu dahkam kami kok alana bo ngasup e mama tengah. Jadi kami, anak beru menterindu, tetap ertoto man Tuhan, kam pe sehat-sehat. Ndatken rejeki, endam toton kami, kami anak beru menterindu. Jadi, bage mama muda, selamat jalan ning kami man bandu. Tegu pagi bere-berendu si Huda. Gua pe la kam jumpa kam pagi bas taneh Dibata em, ning kami kerna bere-berendu. Gelah kam pe malem atendu, bere-bere kami, bere-berendu pe malem pagi atena. Endam kuakap lecakau aku ngasup, napeken kata mama tengah. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, apai kita si nambahi. Gindar seh morahna turang. Murah kelek. Permen kami pe sada pe lenga erjabu turang. Aku la ngasup pagi kena kerja kerina turang. Si kelekna turang. Murah kelek turang. Wanari pagi kuban. E maka kelengi permen dewa nindu gingku. Uli-ulindu pagi permen de ku rumah nindu gingku. Aku pala turukuri aku turang. Bali kuakap kena kerina turang Ginting mergana. Surahna gingku. E maka ola ermorah ia gingku. Ola merah-merah ia turang. Sehat-sehat kam kerina kutadingken nindu ia gingku. Sehat kam pedas ola kam kan kayan penari turang nindu bangku turang aku serepe nggo rumah sakit turang. Sehat kam turang nindu gingku. Jadi bagem, e maka selamat jalan gingku, ola ermorahnya. Sehat kami kena tadingkenndunya. Jadi bagemnya, selamat jalannya. Enggo kin bage enggo. Enggo perlu dali. Gerger kal aku e gingku. Perbeben sikataken bujur man Tuhan, kerna i bas perbeben si bagenda rupa pe tetap banci denga kita pulung seh bas keraben wari enda. Pertama-tama, kam si nihamati kami kalimbubu kami, puang kalimbubu kami ras puang ni puang kerina, bujur kalimbubu kami, seh paksa enda ikut denga kam ras kami guna ndungi acara peradaten Bapa Unde enda untuk si terakhir. Janah pe aku pe ngataken bujur man bandu kerina, teman kami sendalanen, senina kami, impal kami, bibi kami ras bengkila kami, bage pe kam anak beru kami, turangku kami. Bujur melala teman senina. La kami kemalun bandu i bas acara si bagenda rupa pe. Bagi si gelgel denga kam nampati kami, guna kami ngepkep kalimbubunta ras-ras. Amin cuaca pe nderbih bagi lit si udan, ula kal kari turah pinakit bas daging kulandu, kerna Kam enggo nampati kami, i bas kami ngadapi perbeben si bagenda rupa, teman senina kami, impal kami, ras pe turangku kami kerina. Man bapa uda kami, bapang kami si melias, adi ngacapken selamat jalan nindu bapangku, tuhu-tuhu aku la ngasup, kerna aku pe tuhu-tuhu la siap. Seh la kusangkana bagenda jadina, ola kencang agi kami si empat e, aku pe tuhu-tuhu sengget bandu puda. Adi biasana kam la sehat, eta ku rumah sakit poda ningku, manja kal kam mandik-ndiken bapangku. Labo kari surung ku rumah sakit teku berngi bernderbih. E maka aku pe lawes la kungata man kelandu poda. Labo kari ndekah aku njahe teku. Kepeken berngi sidah ndai gelah kami pulung kerina ras anakku e tendu kepe. Eta ku rumah sakit poda ningku eta nindu. Adi bagenda ngenca penakit podangku e sehat engkari ateku. Bas motor pe sempat denga kita megurau. Seh rumah sakit, masuk kita ruang ICU ya, Bu. Siapa yang bertanggung jawab, nina dokter. Ah, bagi si popok kuak jantungku e puda. Parah kap bapangku e teku. Anak-anak kami kerina si berkat ndai bapangku. Begem kupala-palai, aku kap je si galangna teku. Tanda tangani Yolan. Guapa pe bage nge si mehulina akap dokter e. Sehat nge bapanta e, ningku, la kam mbiar ningku. Lang aku pe enggo bagi si mbiar puda. Kerna la kuakap man sangat kal penakitndu ndai maka kita ku rumah sakit. Seh pe kam ruang ICU. Aku temani anakku teku nindu denga. Peganci kami berena masuk. Kepeken dokter ah ndai enggo metehna kam la tersampati bapangku. Aku pe mapas kal. Ku rumah sakit pe ua. Ola padah dahimi aku bagas ua. Manja kal poda la kari anggit tambari ningku. Salah aku poda. Kepeken nindu tendu kami kerina. Mbual kam arah ua, mbual kam arah patengah. Mbual kam kerina ngayak kam berkat bapangku. Tahun si nderbih kam la sehat e, titip aku agindu e nakku nindu. Aku la nggit poda, la terkelengi aku ia bagi pengkelengindu ningku bapangku. Sebabna manja kin kami bandu. Sekali enda, lanai kam ngata man bangku poda. Harus kelengindu agindu e nindu barang poda. Mulihlah kam poda, enggo pe kam bas ruang ICU sempat ajarkenndu agingku e. O Yolan nakku, inget bagi balas budi man ujangmu arah ngamunya. Aku gua pe la terbalas aku nindu. La pernah kuharapken balaskenndu bapangku. Ikhlas aku, kerna aku pe la ndekah kunanami erbapa. La kuakap beda, bapa si binje rasken si besadi ras bapangku sendiri. Aku kin pe seh nge manjana man kena, ate-atengku ngerana man kena, man agingku e pe ate-atengku ngerawaisa. Kerna kami sada tukah kin kuakap kami nanamna bapangku. Semorana poda, kuapa giningku man agingku e poda. Senget kal aku sekali enda bandu bapangku. Kerna la lit katakenndu mesui, e maka aku pe la kusangka kam berkat. Kepe pepulungndu kami, enggo kepe seh padan janjindu ras Dibata. Gelah meriah ukur anakku e, aku berkat e ola min idahna aku mesui tendu. Seh kam berkat la lit andih nindu, minum aku Yolan nindu ngenca. Bere Yolan kam minum poda malem tendu bapangku, malem tendu keleng te kami kerina, seh kam mulih ku taneh Dibata. Bapa udangku, bujur, bujur untuk kekelengenndu. Sedekah enda man kami, bujur i bas kam la pernah ngeluh ngekep agingku e empatna. Setadingkenna duda ia melumat denga kerina, seh enggo dung sekolahna bapa udangku. La pernah keluhkenndu man kami kesusahenndu. Bujur poda, Bujur, Dibatalah temanndu. Bujur. Ya. Mungkin tambahi sitik rana impal kami beru Ginting. Sentabi ning kami man bandu kam kerina kalimbubu kami, terutama kam kalimbubu kami Ginting mergana, seh ku puang kami, seh ku puang nu puang. Si enggo sikap pulung guna ngelaksanaken peradaten terakhir bagi mama kami. Kami anak berundu Mama Tengah, impal kami Dodi, bage pe Yolan, Yosi, Yogi, Julius, ras kerina kam tegun kalimbubu kami. Kami bagenda ngenca kengasupen kami mekena-kena kam kalimbubu kami. Ntah la gia akapndu bagi ukurndu perjalanan acara si aturken kami, enda sentabi ning kami man bandu. Bagenda ngenca kengasupen kami. Ajar-ajarindu kami, segelahna i bas kesempatan si deban pagi terbeluh kami guna ngepkep kam kalimbubu kami. Kami ngata bujur nandangi senina sembuyak kami, ras tugun impal kami bage pe tugun nande kami kam kerina, kami serandalanen, si enggo bergandengan tangan bekerja sama untuk acara enda. Kami la ngasup adi la kin sampatindu turang senina kami, bage pe man bandu anak beru kami, bujur melala. Sampatindu kami, la bandu kami kemalun. Man bandu kam kalimbubu kami, tuhu situasi enda situasi si luar biasa berat, adina bual-bual pe kami sesama kami anak beru. La terbayangken kami pagi guapa endingna impal-impal kami enda, Mama Tengah. Enggo melumang, sada pe lenga ku jabun, malah lit lenga si lenga tamat pe sekolahna. Uga nge ndia pagi ate kami. Tapi sesekali turah ka bas pikiren kami. Kadang-kadang cuaca pe udan meder, rikut anginna, tambah ka perkas, enggo kita mbiar, sekalenda nge kedungen doni enda teta tempa. Labo barang ngadi-ngadi udan e ras lenggur e ras perkas e teta. Tapi dungna lit kepe batasna. Jadi, yakin ras percaya kami, impal kami, kam Yolanda, kam sintua, impal, dekku, semua akan ada akhirnya. Ya, berat, iya, berat memang. Kami pe ras kakakndu pernah nge nanami si berat bah kegeluhen kami. Tapi dalani, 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 banci kang kepeken terkepari. Makana yakin ras percaya kita, masalah kena, perbeben kena pe bakal terkepari. Kuncina megenggeng, metenget, persada arih kena. Masih ada Bapa Tengah, dekku. Masih ada Bang Dodi. Dan masih ada juga kami di sampingndu yang siap untuk mensupport. Bukan perkara mudah untuk menyatukan persepsi empat orang yang kami ngidahsa beda-beda kerina, Mama Tengah, sentabi ya, beda-beda kalak enda kerina. Karakterna beda-beda kerina. Tapi setuhuna setiap karakter itu ada nilai positifnya. Jadi ambil masing-masing nilai positifnya. Kamlah, Yolan, yang memimpin adik-adikndu. Jadi man kena pe bagi Yosi, Yogi, Julius, kalau mau terlewati badai ini, satukan persepsi kalian. Dengarkan komandanndu. Ini komandanndu sekarang. Ya, Yosi ya. Ya, Yogi ya. Ya, Julius. Ke sini. Nanti kalau sini nggak sanggup, nah, ada ke sini, ke sana, banyak kita. Jangan takut. Semua ini kita akan lewati. Semangat aja. Ya. Ada Tuhan juga yang selalu siap menolong kita sesuai keyakinan kita. Jangan takut. Jalani aja. Ya. Munda enggo banna dalanna. Nggak bisa lagi kita ganggu gugat. Ini udah harus dijalaninya. Jalan kita juga harus kita jalani. Jadi, supaya terlewati semuanya, ayo bergandengan tangan kita. Sama-sama kita. Ya, ada Pak Tengah, kami udah ngobrol-ngobrol sama Pak Tengah. Ya. Pak Tengah juga peduli kali sama kalian, nak, dekku. Peduli kali dia. Bang Dodi juga peduli. Cuman kadang-kadang mungkin nggak nyambung cakap kita ini. Jadi supaya nyambung, ayo ya, nanti Yolan yang jadi komando kalian ya. Ya. Sabar kita. Terlewati, yakinlah. Enggaknya semua orang senang dari awal. Banyak orang yang susah dulu. Tapi karena kekuatan dia, ketabahan dia, sampai dia mendapatkan mahkota sukacita itu. Kam, Nande Ola, kawali agindu. Ya. Kawali terus. Keleng ate, cidahken kekelengenndu. Jenda waktuna cidahkenndu kekelengenndu. Beru Ginting. Sempati ia. Ras kita ngarihkenca uga pa si mehuli kerna agi-aginta. Ya. Man bandu kalimbubu kami, tentu kam pe seh kal cedana atendu. Tapi kami erpengarapen segelahna erpengendeskenlah man Dibata, segelahna kecedan atenda pedas berlalu. Jadi, adi kerna peradaten, enda ndai enggo berekenndu man kami kerna tanggung jawab kami sebagai anak beru tengah-tengah jabundu, kam kalimbubu kami Ginting mergana. Tapi Mama Tengah, tapi impal kami Dodi, Mama Nguda, kami Lenga lapang ukur kami ngalokenca si kin pergatgat enda. Kerna melala denga tanggung jawab si itadingken mama nguda enda. E makana gelahna pagi kami megati rusur reh ku jabundu, tadingken kami, titipken kami si kin pergatgat enda bas jabundu mama tengah. Segelahna i je me pagi dalan-dalanna kami nampati kam, i bas ndungi tanggung jawab mama nguda pejabuken agi-agi kami si empat. E makana sehken kami si kin pergatgat enda ku tengah-tengah jabundu. Yogi, Yogi, terima itu ya. Jangan bikinndu hilang, dekku. Kalau ada acara di keluarga Ginting, itu tunjukkan sama kami. Itulah alat kami untuk membantu kalian. Ya, jaga baik-baik ya. Ertoto ras erpengarapen kami mama tengah, mama nguda, impal kami Dodi, bage pe ras mami te turangku kerina. Segelahna waktu demi waktu pagi berlalu, seh waktuna pagi agi-agi kami enda datna kerina jodohna. Banci ia pagi mandiri tengah-tengah kegeluhenna. Em toto kami anak berundu, arapen kami segelahna ola min dekahsa edi enggo jadi kenyataan. Agi kami pe Yogi masih tanggung kuliahnya. Selesaikan ya, adikku. Ya, semangat. Bikin bapak bangga. Bikin kami bangga. Walaupun tanpa bapak, ada kakak di sini, kam bisa berhasil. Julius juga ya. Ya, bikin kami bangga ya, Julius ya. Kompak kalian semuanya, itu harapan kami. Mungkin ntah melebesa, ntah mepudisa, ntah mbuesa kami ngerana, jadi kami mindo maaf mama tengah. Apai kita si nambahisa? Pinterlah dalanndu ku Dibata, jumpalah kam kemalemen ate ibereken Dibata. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Apalagi terutama kepada Yolan. Yolan, aku dah, mamak tua dah tahu selama ini kayak mana kau kepada adik-adikmu, kepada bapak selama ini. Begitu kau bertanggung jawab. Aku tahu, Yolan sangat sayang sama bapaknya. Jadi dia selalu diutamakannya bapaknya supaya macam mana sehat, supaya macam mana bapaknya senang. Jadi aku sebagai mak tuanya tahu betul kayak mana Yolan ini kepada orang tuanya dan Yosi. Yosi sangat dekat sama bapaknya dan selalu mereka ini pergi makan bersama, boncengan bersama. Jadi aku mak tua tahu kalian pasti sangat berat untuk meninggalkan, untuk memberangkatkan bapak ini mau pergi ke rumahnya, menghadap kepada Tuhannya. Yogi sebagai anak laki-laki yang besar, Yogi bertanggung jawab juga sama kakaknya dan sama adikmu si Julius. Jadi mulai saat ini Yogi selalulah bersama kalian berkumpul di rumah ya. Walaupun macam mana susah senangnya, berkumpullah bersama, hadapilah sama-sama. Dan Yogi kan karena belum tamat sekolah, jadi bantulah kakak kalian berdua ini supaya bisa untuk membiayai sekolah Yogi dan adikmu juga. Ya, kalian kompak. untuk bersatu. Jadi mulai dari ini nanti udah diberangkatkan bapak ini ke tempatnya, udah menghadap Tuhannya, dan dia udah ke rumah, udah ke Jerusalem yang indah di sana. Jadi jangan lagi kalian tangisi, karena berat dia bawa tangis kalian itu. Kalian lihat bapak itu, dia ikhlas loh berangkatnya. Jadi baik-baiklah kalian ya. Enda agingku. I ja pe ndai mulai kalimbubu terus ku puang. Rikut ka pe anak berunta ercakap. Berekenna usur PR-ndu si mberat. Saja PR enda, enda kin PR-ta. Walau pe aku sembuyak nande reh ka. Mungkin ada sekedar materi la tersempati aku ka. Tapi ntah ndigan pagi perlu kam ari-ari. Katawari paksa pe aku la ngelak agingku. Katawari paksa pe aku la ngelak. Jadi, kai melala ndai anak berunta percakap bage pe kalimbubu ras puang. Memang telu kam dilaki, enggo tading sada kam ca turangta pe lanai rumah. E bage kin situhuna. Tapi enda anggap saja kai nina Pendeta Christmas. Enda vaksin ku kita, vaksin. Jadi kepeken enggo pagi masuk baban si mberat enda, berekenna kita pagi ketenangan. Ngasup kita pagi ngoratkenca anak si empat e, bage pe anak tengah jabunta. Teraturken kita, terkataken kita pagi. Jenari pagi makana dat kita kesehatan bas vaksin nari ndai. Enda nina cerita agama, andai berekenna kita keberaten, berekenna ka kita pagi kelonggaran. Tapi harus kita tenang, gitu, tenang. Tenang kita ngukurisa. Segelah kai pe perbeben bahana e, ndai der ola kita menyebelah. Tengah siban rukur, kalau bapak begini, begini, begini. Ola kam harus begini. Jadi, ya, karena si enda, karena kami pe jenda, bagi katangku si perlebe ndai, mungkin ada secara materi la tersampati aku, tapi ntah kai pe kan si man turinken, si man arihenken, bas keluarga aginta, ola kam mbiar-mbiar mindo pendapat man aku. Jadi, i ja pe si enggo ercakap bas perlebe ndai, tenang kam ngukurisa, kai pe perbeben endesken man Dibata. Dibata lalap si mereken terpulah man banta. Ndai nari pe, ya, iolan usur, jadi cakap memang, walau pe kam diberu nakku, kam sintua, ncege terlebih-lebih, kam rukur tempa kuakap. Kam rukur tempa kuakap. Jadi bas enda, kai nina ndai ujangndu Pita, nahndu Diman, kam enda selaku jurumudi, kam enda supir, kam enda pilot. Bas tengah keluarga. Si kelari, si la kerindu maka cakapkenndu man ujang Pita ras Patengah. Jadi bagi katangku ndai, ntah ndigan katawari paksa pagi. Gua nge bagenda pangudah bagenda nindu ola kam mbiar. Aku bapakndu labo kuakap pemeren nak pulang. La kuakap pemeren, sembuyak kuakap. Murah kel ateku, idahndu bage kami permugurona rasanya. La terlupaken aku, suruh kami seloro-seloro rasanya. Jadi, bagem nakku, melala pe enggo tekan-tekanan ku kam, tenang kam ngukurisa. Tenang kam ngukurisa. Labo bereken Dibata kam si la ngasup. Nah, tenang kam ngukurisa. Jadi, ya, bapak si enda, i ja pe kari bapandu enggo tarohken ku ingan si rasa lalap, em kam siajar-ajaren kam empatna, ndai derek, ya, ola kam sampaten sora, sope lenga kam sampaten sora, arihken man ujangndu, arihken man Patengah. Sebab bagi kata ndai, ya, kai nina ndai, ngahndu, empat kam, empat ukurndu nina, turangndu pe rumah ras seninandu bage kang. Sada lit ku jo ukurna, sada bage kang kerina. Cuman, ya, sibuat pagi garis tengahna, mudah-mudahan karena pasu-pasu Dibata, derek kam pagi siajaren bana empatna. Jadi, ertoto kami man Dibata, i ja pe bas penadingken bapakndu enda kam pe sehat mejuah-juah, jenari ngasup kam pagi rukur bas ketenangan, berekenna ban kam kedamean. Jadi, em kuakap cakapku kerna apul-apul, timai ku gereja gingku. Lanai jangi gindar ningku. Selamat jalan gingku. Seh kam ku Dibata Bapa, tambakenna kam arah ku man Dibata. Selamat jalan. Kesempatan enda, aku arah ade enda, teruhenku kal ia. Jadi aku si mereken kesempatan aku minta maaf man bana. Agingku Gindar. Kenca kita tadingken bapa ras nande ras ua ras ujang. Lawes ka kakandu merenda, kam pe tadingken adek kam merenda. Rusur kita ngerana. Bas kita ngerana e, dekku, ntah pernah merenda cakapku melantur kitik ukurndu kuban. Baik pengeranangku, perbahanenku, bage pe tindakenku gingku. La bali bas ukurndu, aku mohon maaf gingku. Janah pe kerina anakta si binje, baik Dodi, Dita, Debi, kempu ras permain ras kela, kami mohon maaf. Janah pe aku pe, kai pe ndube si belaskenndu, ntah pertingkahndu la kuakap sesuai bas ukurku, aku pe kumaafken kam gingku. Janah kita erkiniteken gingku, pernah kita ras ku gereja, kueteh kam erkiniteken, maka sesuai arah janji Dibata man banta gingku. Yakin aku, i bas kelawesenndu enda enggo kin padanndu ras Dibata. Jumpa kam ras nandenta ia gingku, jumpa ras bapa, jumpa ras ua, ras ame, ras kakandu, ras turangta nya. Tek kita e bereken Dibata man banta. Jadi, gingku Ginting mergana, enggo kam lawes ndahi Dibata, tadingkenndu anakta enda anakku, anakta enda gingku, dua dilaki, dua diberu. Memang pernah katakenndu man bangku, anu, jagai anakta nya, dekune aku ngadap Dibata nindu. Si dange labo ningku, enda enggo seh paksana. Ia gingku, enda kulakoken. Gia pe mberat dahin e kudahiken Gindar. Tapi aku tek, dagingndu e nca mulihken ku taneh gingku. Tapi tendindu e nggeluh. Adi bage kin gingku sesuai arah padan Dibata, bas tendindu e ajari aku gingku. Mekena-kena anak si tadingkenndu e, gelah ola kita kemalun gingku. Lenga erjabu anakndu e gingku. Anakku pe sada nari lenga erjabu gingku. E makana bas kuakap latih e, pertendinndu lah gia si ngajar-ngajari. Bagem gingku, selamat jalan ku taneh Dibata. Tatap pagi arah tendindu gingku, anak-anakta kerina. Adi kune lit kapndu si kurang pas perdalanna, perdalan anakta gingku, tegor arah tendina gingku, tapi ola bandu ia sakit, gelah tehna pagi mehuli. Agingku, aku rusur reh ku rumahndu. Ntah kai gia ndube si kupan rumahndu kai kerina, tama dareh daging lah man kami, tama kesehaten ia gingku, sentisik nari itaruhken kami kam ku inganndu si rasa lalap, sehat ban kami kerina gingku. Si barem cakapku man bandu, Dibata si masu-masu. Enggo melumang, nakku. Meteh mehuli, anakku. Ola kisan, nakku. Meteh mela, anakku. Dahin e pagi dahiken, ola tanggung-tanggung ia, nakku. Ola besar pasak dari tiang, nakku. Ola besar pasak dari tiang ia, nakku. Dahi jelma si nterem ia, nakku. Enda komandondu, nakku. Enda kai pagi nina, ikuti, anakku. Kam rusur kam i bapam. Gia pe bapa lanai rumah, nakku, dahi turangndu e. Seh suina la erturang, nakku. Ma enggo me begindu. E maka adi erturang atendu, kelengi turangndu e, nakku, maka kelengina kam. Enggo begindu, tutus ate sekolah ia, anakku. Jaga dirindu baik-baik. Bapa lanai ngasup ngerana, anakku. Kam sekolah, pake kepentarenndu, nakku, guna njagai dirindu. Kam pe Yogi, sekolah kam, nakku. Tanggung sangana. Sehken sekolahndu e, anakku. Rebih sanga nggeluh bapa aku erbelas man bandu. Nakku, tamatken sekolahndu, bla, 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 ningku bandu. Ia petengah nindu. Camkan cakap kita itu, ya. Jadikan, ya, nakku. Bagem, nakku. Siap. Bagem, nakku, sekeleng-kelengen kita kerina, nya. Enggo? Enda komando. Si la kerina pagi Ujang erhabang. Si maka bengkila, si maka kami. Enggo, nakku? Bagem apit kami kam kerina, sitatang-tatangen, nakku, beru Ginting. Sangana kal dalan e becek. Embang dalan e, nakku, bagem. Gua gia ningku bage nina Dibata. Bagem sidalani, nakku. Labo kita nca bagenda. Kerina kalak bage. Tapi sangana gunda reh man banta bagenda perbeben. Bagenda me sidalani, nakku. Ertoto man Dibata, ya. Jadi, bagem, nakku, ras bebere kami. Kam anak beru kami, si enggo nampati kami. Enda ate kami, lit jenda seninangku, bapa udandu, si ngasup ngampu ranan ngataken bujur man bandu. Ndi sempa. Bage pe anak beru menteri. Kuidah enggo pe susurna matawari tampak denga kam je kerina langa lit si mulih-mulih, anak beru kami. La gejapkenndu nari las. Kuidah enggo riah panasndu enda nari, mulai kin rebih nari pe nga seh ngasa gundari, tapi kuidah tampak denga kam kerina. Lang kuangkang, nakku. Beberengku, silihku, i bas piga-piga si bulan si lewat pe, langa bene kerina latehndu. Kerna ngepkep anak kami kam si enggo lawes ndai Dibata. Je pe la bandu tumpak. Jage jenda pe nindu ndai, ntah lit kekurangen kami nindu. Ntah lit pengimpang kami amang, la bagi ukurndu nindu, adi kuidah anak beru kami ersada arih kam, si tepang-tepangen kam. La lit kap kami si kurangna bebere mamana, anakku, silihku, turangku kerina. Sukses bandu, la kami juru bandu, kami ku kalimbubu kami bage pe ku puang. Jadi anak beru kami, kami pe labo ngasup ngulihken kinilatihenndu e, tapi ertoto kami, kerina kami, kalimbubundu, sehat-sehat kam, murah rejeki kam, kai ni si surandu sehlah pagi man Dibata, bage me cakap kami ngasup ngulihken kinilatihndu e, anak beru kami kerina, la ku ngasup, la ku beluh. Melahkenca sada persada, tapi kerina man bandu, kerina kam anak beru kami. Sehat-sehat kam, murah rejeki kam kerina. Bage pe kam anak kami, si empat lebe terutamana. Tengok ya anakku ya, anak beru kita ini. Jangan sia-siakan kecapean anak beru kita semua. Cuma satu dia minta. Dia nggak minta upah duit, tapi kebersamaan kita. Pertama dulu kalian yang empat, jangan ada setelah peninggalan bapak kalian gaduh-gaduh. Jangan ribut. Cuma itu yang mereka minta ya anakku ya. Nah, Jadi inilah untuk ke depannya, ada besok anak beru kita ini yang ada acara pesta, kalau diundang kita, cepat kita datang, anakku, ya. Kuakap aku pe enda, bage me ngenca beluh ngerana man anak berunta. Sabap aku bilang kam getem denga pusuhku, senina. Adi masalah anakta enda, nterem denga kami sembuyak. Arih-arih pagi kami senina, gua kerna ngkepkep anakta. Gelah ola juru pagi lebe-lebe jelma si nterem. Radu ras kami sada arih kami senina, ngkepkep anakta, ola kam mbiar. Kami pagi jadi penggurunna. Kuakap aku pe enda, bagi kata enda, bina pe badu lakap. Kita ola silepasken anakta, tetap siawasi, ma bage ningku bina enda. Sisampaten kita. Sabap kita pe enggo melumang. Kita kang si bapa-bapan, kita kang si nande-nanden, ya, enda ya. Kai pe ikeluhenndu man bas anakta, erkata kam. Bage kuakap aku pe labo beluh gedang ngerana saja. Selamat jalan kam enda, dapeti anakta. Ya, enggo anak beru kami, ape longas berari ngerana. Oh, si salam, salam, salam. Iya, musik lebe Bapak Aldo, musik ya. Ia, enggo banci sibenaken ras be kita Landak kerina Ginting mergana. Ras nandengku impal kerina, Landak be kita kerina. Ia, e man kita anak beru enggo banci salamindu. Banci sisalami kerna kalibubuenta. Berkat ndai bagina aku nindu nge, oh bapangku, tading turang kena karina. Tedeh pagi atendu aku nindu turang. Tatapndu pagi gambarku. Kucingka kenaengku, kukahe ko lu nindu turang. Mbera pagi kita jumpa. Menam lanai siat pusuhku, inget kena maiting bage adi pengindo. Tading turang kena enggo tading nindu. Tading turang anak si nterem. Sirang Yolanda, kita enggo sirang Yosi. Sirang kita lebe. Ula murah-murah, ula meneng, oh Yogi. Tamat pagi sekolahndu ndai. Bias beda gelah, iluh mabur Julius. teman bapana anak si nguda. E maka aloi, aloi, aloi kel aku sekali nari, o bapangku. Jumpa min kita, jumpa min kita i banipi. E maka aloi, aloi, aloi kel aku sekali nari, o bapangku. Jumpa min kita, jumpa min kita i banipi. Ya, musik Bapak Aldo. Bage-bage Yolanda. Berat kal dahini. Tapi bage nakku anak sintua. Kam pagi natang-natang sanakku. Nterem temanndu arih nakku. Rumah denga bibi ras bengkilandu. Rumah denga teman seninandu. Bapa tengahndu, bapa tuandu, bapa udandu si nterem e. Ras nandindu si nterem ndai nakku. E nge pagi sambar gantingku i barang nindu. Bage-bage Bapa Ginting mergana. Kesahndu e ngenca la i rumah. Pertendindu tading denga i rumah. Berkat ndagin aku nindu nge mbere biring kutadingken kena kerina. Tedeh pagi atendu aku nindu nakku. Ulih-ulihi pagi agindu. Ujingka kenaingku nindu nge anak si nguda. Enda kudahi bapa ras nande. Enda kudahi turang ras senina nindu Maiti. Kutadingken kena kerina. Tading Yolanda, kam enggo tading Yosi. Tading kerina bere-berengku enda. Sirang Yogi, kita enggo sirang Julius. Sirang kita lebe. Ula mora-mora, ula meneng anakku. Bage adi pengindo. Bias me enda gelah iluh mamur mama Iting. Ku ja inganku nina beru Ginting. E maka alai, alai, alai kel aku sekali nari, o bapangku. Jumpa min kita, jumpa min kita i Banipi. E maka alai, alai, alai kel aku biring bere biringku. Jumpa min kita, jumpa min kita i Banipi. Serko kerina babarenda mama Ginting. Ula si morah-morah babere mamana. Ula si morah-morah kela kempu bage barang nindu. Enda ku babo enggo dalanku. Kutadingken kena kerina. Mejuah-juah bage barang nindu mama Ginting. Selamat jalan nina babarendu si nterem e. Deko ras kelandu bage pe ras kempun. Ya, tama laguna Pak Aldo. Bunga-bunga nggeluh ena. Layas, layasilah ukurndu. Ndele, lolah la reluh. Kerna pengindo bibina Dibata ngatursa. Turi, turilah ukurndu, layasilah ukurndu. Ndai berkat kam turang maiting, tutu kal meriso, lampas tayang melawen tundu, ingan turang ermanja-manja. O mama Gintingku, ku ja nari anakndu enda? O mama Itingna bere biring, ku ja turangndu e? O mama Gintingku si melias, ku ja kal aku? Timai-timai kal aku bapa nindu. Tik nari tamat sekolahku ndai bapa nindu. Langa seh wisuda ndai bapangku. Enggo kam ngadingken kami. O mama Gintingku, ku ja nari Yolanda enda? Anak sintua e, Mama Ginting, baba beratna e. Sabar kam rukur e, Yolanda, seh nge pagi sura-sura e. Ya, musik Bapak Agung. Iya. Bage man bandu kena sukut. I jenda enggo seh panggungndu. I bas nehken uis meciho, uis meter sada rupa. Peganci-ganci dage kam sukut Ginting. Enda enggo teran sora. Piga-piga jam nari Bapa Ginting mergana enggo teran rupa. La medu-medu anakndu e Yolanda Yogi e. Julius bage pe ras Yogi natap-natap rupandu. Enggo banci banakenndu. Ya, masuk saja. Anak pe lebe labo dalih ya, ya. Masuk aja ya. Layas, layasilah ukurndu. Ndelih, lolah la reluh. Kerna pengindo nakku, Dibata ngatursa. Turi, turilah ukurndu, layasilah ukurndu. Nde, berkat aku nakku nindu. Tuhu-tuhu kal meriso, wari si pagi lanai kita rekuan.